Mwanchu morigeria Wensoko TV burutsu mugusina gukwanire kurandonsi asore aseri tukerigaria gatano na gatatu asomutinyu mutangani bu mwaka we 2025 nukugera kwane buna kwagenderero bya nabo igono gendera tukwego kene merobiri onsi kuro chinse 12 cheke mambi gwekera boni ngana inengo kwariganya eritwe manye alia akorekani rit korigima ya etire nabo igaya chikubwatia ase obotukuba bono buna basiki baito bayariganirie erikwene kinango gwekera senchira ere ya vene asobotuko oboiga twetera senchira yo mutandao bwekerero o Facebook nabega sensemo area ya YouTube Ensoko TV eri tusange asubwamo asobotuko bwabono eri teriane Ishmael Mogere. Asomo chakano botuko bwabono mugavara bwe county ya Nyamira Musinyaribo ngatebere nga hegetambukirege tidikeri chikonge chikoimokerwa guchia sabamenyi be county ya Nyamira abo bwata mache county be nguserete bagukwana ngakero kyogo chakiwa we board enye ya Nyamira Water and Sanitation Company maiga yokwebaga kurwa aseria gusi Water and Sanitation Company nigobono board yeyo ya chakire emeremo vene buna umusakyo ito Steven Nyarikembonde arigani roboti urwa senjira ya bene kurwa se county ya Nyamira. Maiga ye county ya Nyamira kwerusarania ne kambuni yokwena na mache ya Wasco Usi Water and Sanitation Company akorosie yabo ya Nyawasco Nyamira Water and Sanitation Company nigasiri tukoria rero baigeke board era chikote nenera kambuni yubene asomoyega hora wano mugavana wa Nyamira Moski Amos Nyaribo Nkuru Amos Nyaribo mugavana wa Nyamira County. Rero iga ndwabo atomoyega owanza board ya Nyamira Water and Sewerage Company. Officially abalaunchi atona barabwa and officially mbona bagwanse ngasa amokare na Kisii County as a company akarugo Wasco lakini tokanyora na yota eneli Nyamira yekagera to decision yokora separation asenge somwe kurukwa divorce kumonta se company yaye kaukwana kirekyo nigo mugavana Nyaribo rerenga ono bokoreri imbo chikwena no bwa mache buya ase county ya Nyamira kubwaririkare yabwataniri hasoro gongorwa gusi twabwate na Wasco ne rimba abwate okoeneria osabu enseme momono kubwense moyende kira mache abutoira bariko respond bwango ibono ase intubwate body yeto na endo management bwa mache bochikoba asama okaito is up to a board imanyina chibill cha mache kuristima njira well managed na njira controlled yongorenga ujimoto ndojo twara bakom nigo Nyaribo rule kurentindi gochia baria baibete amache na kweranga mbakegetambo kiregetindi keirwe nyore mba kogendra wakana amache gochia se kambuni ya Nyawasco. Connectivity will be done the whole of Nyamira. We also know there is a lot of leakages of water in Nyamira. Some people are receiving water without following the right procedure. Walikificha connectua maji, no meters are there. So that's why that problem has been there. We also need to look at the workforce of Wasco, which we have inherited, and see what kind of staff. Kwa bantu baita amaji amaya nende banye kiara moroje konye Nyamira keroka na sande kora nyoto interruption ya maji na sengenjo ya mismanagement e body ye twachorire rero ento inugireti rero wikeorokie steadfastness e kolega sia babneta keire otherwise nero tora depend
will succeed. Ase body bene yege kwa bisi igo yagenderere gosaba Munyamira ngamba chigotinye obokoreri bwe kwena na mache ase county enkima naende wone gasutagete no go support ye county twanse number 1 kokora mapping asa macha wena de gotoka both rural and urban area. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Asense muyende mwanchi umurigeri abamenye kurwase ebinyoro bya inyenya na nyabunge bigotoka ase ward ya sense muye bunge ya kitutu cha Chenorth county ya Kisii nige mwambi ya rero besokia na gokoro kurubikana eri kwe murunganeria ogotarimwa gwepara ekurwa Geturi Junction wikanya bunge gesa ense anyorete obusibore korengana na barabwo ni gomo MCA osensi onchonganya gaka atarekirania eira yaye asebono bamuboririe umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kwerari bagerio na kubakonya ebe gekoremwa buna umuseketu Wycliffe Orenge ariganire roboti urwase omogorobo bono na sekenyero kenyanya ward ya sensi ense muye bunge ya kitutu cha Chenorth county ya Kisii abu asaba menye bebinyoro bibere kenyanya amana nyabonge ase ward yo besokia na ya okoboko begoji para imenye ward yo ananakigima elia Geturi Junction ngo ikanyabonge gesense ya Kenya ya nyoleto bosibore epareye yabeire gokuonwa matuka kurumageka amaine ntuana korra matokeo na baba gambi bakobe ku montote banganchore imbabekere mungakere chikura mbaroserie para mbaroserie amache amaine ntuana korra kende nintu twachandekire mache ntobwati chinsoko chiakure muna moroche ensokeye tebwati mache mogende ensoke ndere matali asenko bucha lia magati bona ara asirire otogoitana rocha abakungu ne ibuyu tochabokia bona ngese pare ni tutogoita amonto ndo ikirega rinde ndire tokurarenga ri omonto achake toise komumanya tagoita gari rierenga yagoito ikiraga igo bono ntwigento twatagete imbono onye yare korosigwa mbono kangoro embono yare konyararo sikurumaega bako kwana na baraliani go abamanya bo bamurage byaro mwe musibe ward ya sensi Kenya gakonchonga asogota mirimo na serikali ya county ya Kisii ekiana nake kegerete obokorari kobanse imeye ward yo ebyo njunga tokonye gosatige onye njunga tari tokonya igani ntutu ajorete simba oma musiye tu ajorete ayenga yoka berete baka bona gotana kugukerero gito nonya no murero bwoko manyene ntobwati bono nigo bamusabiro mwe MCA bwe ward yo weneke buna amagendero ngokore kanale imeye ward yo intu tagitimete egento tutagitine pa tebyo njunga onye kanyi wete gusonye ka muguchuko muikiria manganaya amanyeiga ntomaite 27 ndurku mwakira kura lakini yaki yitu ndurabanyene tax atulimire para yitu obuna bwobo kene nduruide tax nduna abantu be tax tokolimire tali onjongo gotolimire para tiga tax yide tolimire para ne allocation ya ire pare korengana na barabwo chibale choni go chire chimbe mono ekyane nake chikogero bosombi ko ngase nsemeyo nyene kero bako bayira baruira asinya gitari bache bakaiga ni kazi weka twaka ni chibeze omonto ba nyombe jose jiru munoni sato baka na over million kunyaga cha senga siri koisonde omonto garuara ngumbuga iga gakobogorigwa akagunse agatarari minta akagunse akiki bono intuki twari meti no morero nonya nabo nigo bamusabiro mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati kubaikange riko bakonya ase gwikiranya magenderero ase ward yo kitata toeta para otoe chinsoko tobucha amache kyoto estima na inchendo kistima gongo kukanda ro chistima chacha sekenyoro na nyometwe aye no musacha naende ntokoe toko boko yasa kolende gusibansi naye chinga kikware gotokonya mbono
na ndi chingaki koire getambo kero mbono anyetari mbono iga bono nigo yatigira sabara ibonsi abo bakorwa sense meyo bakubwaterana ne serikali ya kaunti ya Kisii kubaikanga bamenyi abo nako baroshire kibare cyabacandire ase kegetambe bingo reporteria Ensoko TV kurwa sensi ensemu yebunge ya kitutu cha ya kaunti ya Kisii Retariane Wycliffe Orenge Biamano musaki wetu Wycliffe Orenga sokwarigania roboti urwase obwekera no asensemo yende ebikorwa byobosari no kubara ko barindi imyomo cyobosongo ne chinsemo chiyetanaine nigo byarekanire comment kana amatukabwango iga eke nigo kyairere byombe byoborindi kubwaterana amo na community policing imyomo cyobosongo gwesokya na gokorege karo eri kubeka emeroberio yo gukora ebikorwa ebyo ritukulia rero nigo munyakerwa community policing imyomo cyobosongo masiwa onsare asangire amo nabariki na kuboria okubwaterana na keroya omo eri gukora obusali obukorengana robotuki bwabo boko ikiranigwa amo nabasai tomonyero museke topetwel machiri oyo bwariganire roboti urwase omogorobo bono Magiga yo comment kana ku bikoro by'obusari amatuka bwango iga imeyomo cy'obusongo ritukuria rero nigabatinire kyombe kya community policing korawa no myakero gobo onsare masiwa wakwanire higoro yo bikoro biga security yaito ya salikire the last 1 month kremi ya chire igoro sana so lende na karto bwatiria magana abantu babere bagwa kwemioro sana lakini twanarenge bichane binge bikoga ni bera mane chipipio na bale batatu bane na bagwa kabanta bemioro okwana bariki mecha bizichabo imemo cyo ngomasi wene kiribna babekire merobiro nebyombe byonsi nababwatani boborende nakobore gosirwa eri gosiryo bokebago bwiga twakote meeting na stakeholders wa security county ngima community policing na nyumba 10 tuabekire nga kituta tukoja kore patrol tuatabetia county commander na commissioner they are aware so town yetu tanyira ni 24 economy na ya ngurumagega torrenga ngakiekoba the problem tubwate ne likera abantu abakonyore bari ne chipipigi ne nto na magoro interact finance na intwegera nto kona ne chipipigi tona turajare ko ikera abantu korengana no butuki bwabo nigo bayene kirigatia basahe bakoro bonjore bw'ikisimi nabo tumekwa mariego yogo tinde wikarane bikore byo na mbene be korunya Nyamira county na bande ba koru abange bari suneka na timu ya gatatu na bana to kuringa street boys ba bera ba 15 bande ba bera bagaka because ya drugs ya bere nyingi se town so bana kare ba nyurinya sole chine madawa ya kurebia na bego bidinga baso akabali gendagera na mbende ya gerera bana babagwa ka bantu ba kare ko family sana ndubwa de timu ere Uhuru Plaza na Market Plaza amangane chisimi abantu abana uba changira abantu goitwa kulingana na uchunguzi tu akora from the ground kera bana babako toresha abantu babore chisimi kera babore chisimi chibera abantu balbaji ku flash nesimi ya mwana bakano monde chisimi ya 50,000 ne chiri bubera kwa igoro chipana itoko na chisimi isano abwa 10,000 so ivono tu anore ground tu alwa tanga serikali anane ingiria mangana yo those boys bare Market Plaza na Uhuru Plaza bachunguzwe egere ntuma ita bande nyo kando na ntuma isiba ko tibo bwate nyomba ya bande paka nyomba chona kwazi machine choko revinte bi because ya ine security baka tugwatran niko baroko bore gochasa abantu bagokombo ye chinyomba ko maiso oyiba kwa nyomba ndina ko tebia abantu baita babwate chinyomba condition manya muntu kyo condition anya bana benya sole bo condition bana benya sole nyomba ro sinya sole ojo kwira na kon na kumuri no muntu benya sole kindly na the report ngora igo abantu ababwatu baigorerwa masitaka babe ku pressure mumbualia bachenji marange igo konyoranga abantu abakuruisi ko bamenyete chinyomba cyo komba abantu tamanyeti abantu nyarometa ya mobere watu mpaka batano muntu cyo komba inyomba yomo otuka iga kera koreta abantu baje kuraro chinyomba bakomanyeka ngambara byamenyete na borobo asenjirenga mune ine ya gari ya changiro boy because abantu akero bagoche igo turi komanya yoromu be nororyoyo ono nari gusaba nk'abantu baitu ababwate kinyombo cyo gokombo bamenyeti abantu manyanga muntu kyo menyeti na umuntu yekera goje ne timu yaye abantu ki acha na borobu asibona baganira abantu bonsi na bigabo ibuli kubwaterana ne serikali eri gukora obobo biga yo tware ko ligenjera tonyaka batogo chama abantu bamento gusiminto etinyaka batoko bwaterana ligisiye itinyaka bakora ka yo twara security abayibuli bali babwata abana baje barabana bamusanga bagosoba nyumba na anda abana ababo
gaski bagokora sinja bana baichoira abandi babwata bakebisire togoteba ibori bari kwancherana abantu bamenye chinyomba gaiga bona abange bagoitu bari gocha komenya nyomba sengencho bobwa bei jinarengo sabe serikali itena na iyo no godo ibo monene no ito yonde konsare masiwa egera to bangere serikali tokore patrol na twagakore kurukare egera usunusi abantu aba bairanire gega gutugoita abantu kuripotiria Ensoko TV kuroboga tatibo mochobo Songwe county ya Kisii Chempethuel Machin are no roboti orwo rwariganiwe na umusekirite Petwel Machiri asensemo yende umubere bo mwana uyobora kurwa asenkaya bo asensemo ya kayati me sublocation ya Nyonsia nyuma yo kubwati abamwe abakuchia orochirwa gucha nigotoka emambia lero asegucha ensemo gukwana nabariki amangana Joseph Nyarangi oyo oretato mwabo mwana uyo nigatebira na umusubati oyomo oyo kogenda kubucha mache nigo ayororo umubere bo mwana uyo kogosombwa na mache gentukia irira eregwake bikuro abwa saba menyi benseme iyo baikirana na komokonya kujotanga umubiri uyo tosombwa na mache na komoikia usena kuimukia getambukiro gyo komotinde kakegima asengencho konyora umubiri uyo usarikire bobe asa Maria tanguru kufeni kero iko nacha kucha kubucha mache na ikaga igaseligena na ronga ni changa na raseligena na rangiri musubati tweke to bunyasi uri gweta na mutebi njwangu tararo kusuno mundu kusini chia musubati oyocha na batwarigereri twaranga no mwana urengeroje twasoa gukura bona abantu bacu bamurusa njasa Maria tambe na dia tambo omugaka nyangwe nari ngikorukuru mugondo iga na igwe bikuru na igwa basubati bagokura bagoteba ui gagitokonye nasi nyunga umwana uri na rotokire twarigiriga twaturumbukire twachire mpaka nyaiguta twatemire korubaroche twatemire komurigia twasinyiruka monyora igoron twachiete tugaikanga na nyaguta tukairana tugateba ngarere tugochaka asiri tukoria rero tumurigie tuchakira sagwirete yabe pati ngia karongoro mugondo na igwa basubati bagukura bateba ui tokonye nateba ngansa chinde na rotokire kunango taiga na nyora na ria maja komosukiga oika asirige na iga otene nororo natema komnyoka gochiororo nditayo arenga ange na basubati barengo nari bakura abantu bajicha namuagi na mungusa twa mubeke Kenya asa Maria tanengo ku Joseph Nyarangi na roki desane situkulia lero mugambi chanda na nyori rumwana uri twatangasa chusi ngao sidire roje kuru Saturday wekitu kulia na ria tokile roje twamanyore lakini bado mugambi toko sabaiga bado ntubwato bakongo sengenjo kenyoro ntubwatikende toko saba asa assistance ura twari ndio sio takonye mugambi chanda Arena yo mwanchomo rigereria waziri wa wachenu imeye county ya Nyamira Daktari Donald Mugoi niga esokirie na kuboria abarwaire bande bonsi bari baganitie obo bari gwesokia na kubarobosa ase medical camp ya busa kago kwara service yaye ni chinyumba chobo baria chinyumba chobo raria Mugoi niga teberenga abanyagitari kurwa America mbachigokoro obo bari obu bwabusa ase nyagitari ya Nyamira rifaro guchakira Jumapili eyeiga ebirengo bye 45 yabamenyi ba Nyamira nigo bairikirie asomurubiri obu bwenya bwasha genti Mugoi asabira bamenyi berikie boigo abana njimba rorange 48% waito wa Nyamira abara beanga abantu 1300 na batara register na butotagete monswa register kiagara kobwatasha kobirira isiekero goja kurwali kwase kinyagitari chetu ntobate surgical camp se nyagitari ito ya Nyamira ego chaka litugoria Jumapili tarehe 11 mpaka tarehe 16 surgical camp yige tura to korera bari bugwate uburuiri butakiro kubarwa igo tugwapilia sabantu baitu bari bugwate ida babere book tugosbate bibunga batakiro kwirutieta
bachicha ase nyagitari yaito screening negenderete gochaka boninga ase nyagitari yaito ya Nyamira ni nyagitari yaito chi sub county hospitals. Screening hiyo cha kugendera mpaka karto kare cha operation cha on Monday mpaka Friday. Igo balia ba buato uro irubondo bwensi ko ba pili nga mochiche mo be screened abanyagitari mbali bawo cha kuru America ba combine abanyagitari baitu kuru ga Nyamira banyar ko bakonya asuko barwali esa jiko kambu yege tutagete bali bonse bagocha ikiarantu wata shaya ito torenga kishaya ito kuba shughulikira kuhakikisha eventually kero yo monyare ko ukurwaliwa abanyagitari bagocha ngo ikabariga igamambi butuko gocha kasandi no waga kari nyagitari ito ga korabali to bukiri kera by yesterday to wata barwiranga 60 babiri book de bali tayari gocha kolerwa chi operation igo nonde wensi tawaisa kuiunga 60 na bange tuteke tokorera bange wetano 60 kuchie mie emina mie wose emina 50 igo mochiche onyegitari wetu barore egere bawe kase list yo wakikishanga mnyar ko mo konya si sachiko kambi. Biamano mwanchu morigeria asoko choren soko TV oborospo mugusina bogo kubwatia maya asenchire yo wekranu asobotko bwabona asaboro niko tukora siumiri chiduka na baadaye ningerane na yanda mange tosuka kurwase TV yao. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi asomoro burigo cha abuge kurugyeito ko wana nyato wabarre to ikire isano bugate mori triko baru mori triko baru mori triko baru ngine ngombe ko baru ngine ko baru lakini mangana yakoreta rero ngane inga nechimburi moko kobagoja ayatari ngigusiyo muchakano igacha ichande gatikabiriga Alhamis chinsebere shabutuko Numororo ijuma chinse sano nemo chamubaso ngako terikorie gwa bari mbori gotakunu bono igo meaning ya ne ya renge bono okuno go sekera banyoko byare kero gotakuno bori kuno kubangongori Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obogima bwakirari tuko bwomogusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoro berio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo chenu asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo bwenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa
kera rituko rya Jumatatu chinsa ibiri cia butuko ime ya Nsoko TV ubuso umugusi Tomu chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kera rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari butari no mubwekano Eye Nsoko TV uboroso bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyori baga lya bene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62 Eye Nsoko TV uboroso bumugusi asomuru Karibu nainde mwancho morieli magayo mutumoko kere twendere kwemanya mange asobotko bwa boro ase omocha kana sense mwiga ya kabiri kubwatikana nuko yarigania kwa boro kia usa kwa boro kiwa goso chiskuru au ase grade gya kyanda ni ga boro kiwa aboro kia banene be chiskuru au baboligwe baetange no kubasaba bayibori kibesa chiyo kwena na marube anene kigima chiskuru chiria kya C1 yemagiga ye chinkuma ko bucha abwase abayibori babere bagosabwa kibesa se chiskuru au eyo egwe amarube yuko ba ose marube yuko ba unchereria chiskuru echo nigo boigo serikali ya sabiro ko barika aboro kia baisaine eryo bache ko basomya aboro kiwa be grade gya 10 ase obwororo ase miremo eria bachorete Nchenya ni mwenga mamenyo bazongo bono ngwa gatore serikali mbiyamono ya chageta masomo aya magani elinda abana baito banyare gosoma kulingana ne talent no kwenyara kwabo korwa ase birasi byanze bake birasi bigo lakini bono serikali njacha gado kora selections of students to schools selection yeli yarenge boronge abayiboli they bakobanga abana barange skuru cyale bakanga ucenje abana skuru cyange akara uchi principal janyo athenga selection yakoli na national government they were not happy principals changed their mind. But they need to be given a chance to accept some admissions. These admissions for principals, they are getting people at secondary schools. Some principals are demanding a lot of money from parents to admit them to their schools. So, umwana school again to considered mono ebe saire ngo moiboli arwete ngani naki ekyali school muna mono C1 corruption ya bere goro asenjere yiga yoko select kwa balimu C2 the same chizukuru bona abayiboli babwato mulembe C3 and C4 eye tali boronge omwana ka performance boronge tegati ko bayibarwete of the amount chiweza bwatenirenga amanya ko ende school egento kende egel the government employed teachers basbwata masomo no bumanyi bwa CPC in senior secondary schools abalimu ba high school boniga mbamanyeti amangana alenga gosoma gona chini ya secondary or primary because teachers ba primary abange mbasomereta mangana CPC abantu bono baguchiko gonyora abana liyo kana kongya ko basomi batamanyeti kwandro issue ya gete korunze ya talents tige serikali ya recruitment they have said ngabalikira balimu 76,000
That's a small number. Let the teachers of high school bali more than 50,000. Because boni gango chikobera bare amana abana enamba ye miaka 3 abana abange bako increase ko jorro ezinde lio banyale ko ikirana kosomia abana baiga nechi talent chiabo buna ba qualified ko junior secondary school. Asense mwendo mwanchu morigeria umurai wense Dr. William Samuel Ruto nigo arairo murubiri bwo kwenda na kibesa ensi umurubiri umanyikaine buna nyota gukia sabasaye umurubiri uyo nigo okorekana asumu Eldoret County ya Uasin Gishu abwa sabasaye chilifu kyanda ne chimisano banyorire kerengo gikirwe merongebere ebere keroyo mokuru ase county cha Uasin Gishu Elgeyo Marakwet Nandi Trans Nzoia Turkana amo na area ya West Pokot. Tulikuwa na watu walio tafuta nafasi hii. Mumesikia hapa tulikuwa na watu 88,000. Lakini wale wamehitimu na kufika hapa ni watu 9,500. You people who are sitting here. I want to say congratulations to each and every one of you. Hamukufika hapa kwa karata ya pata potea. Hamukufika hapa kwa kusukumwa ama kusaidiwa ama kupendelewa na mtu yeyote. Jambo la pili. Katika hii mpango shilingi bilioni 5 inakuja kwenu wale tunawaita business support. In the next 1 month maximum, we will have released 5 billion shillings to 100,000 deserving beneficiaries in Kenya. Phase 1 of 2.5 billion will be released, and then phase 2 will then be released to you in the subsequent months. Tunaelewana? Kuna wale ambao hawako hapa na ni vijana wetu wa Kenya, and they are as deserving as you. Mimi nataka niwaeleze, they should not give up. Hii program, vile hawa ndugu zenu hawa watatumia hiyo pesa, mukitumia hiyo pesa vizuri, mutapatia nafasi our stakeholders, watu ambao tunashirikiana na wao, tuweze kuongeza pesa hiyo mara ingine na mara ingine, ndio vijana wengine wapate nafasi ya kufaidika na usaidizi kama vile nyinyi mumepata usaidizi. Arena yikuru ase omochi Eldoret asense moyende se county ya Nairobi umuraiwe kiama kia DCP Rigathi Gachagua amona ababwatani baye nigo ritukolia rero bakore tarumie county ya Nairobi ase baumerana na baunchereria kurwa ase echiro ya marikiti mudhurwa amo na gikomba imiense moye bunge ya Starehe ase nkwana yaye na baraibande nigo bagendere ko mochi buraiwe serikali ya Kenya kwanza asa Gachagua ararire buna enseme kwa mire serikali nigo bagochogochoro murwanirwe kerwo kyo buraiwe nse oyo omo wosibo bochorio borere bu mwaka wechilifu 2025 nebere. Huyu Kasongo ameangaisha biashara hapa Gikomba. Ameleta wa China hapa. Wamechukua biashara yote ya watu wa Kenya. Wale watu walikuwa wanafanya biashara hapa wamefanyiwa na wa China wafilisike. Ni makosa kuleta wa China wafanye kila biashara ya hoka. Wanafungua maduka dogo dogo. Factory watuuzie mali kwa factory, lakini sio kuja hapa kuuza mali ya rejareja, si ndio? Na hiyo ni mpango ya Kasongo ya kufanya watu wafilisike, tuwe maskini. Hao wa China tungependa wafungue factory huko industrial area, wauzie sisi bidhaa huko, sisi tununue kwa wholesale, tukuja tuuzie watu hapa Gikomba. Lakini kuleta wa China hapa washindane na watu ndio wafilisishe, mambo ya kuumiza watu wetu, si ndio? Sisi tumekubaliana, mimi Rigiji, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembea, Martha Karua, tutaketi chini tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo. Harambee!
bandara ya kucreate kazi. Ile serikali ya Ruto ilituagizia, amevunja viwanda, amekataa kushukisha cost of power, amekataa kushukisha kodi. Sisi Nairobi hatulimi shamba, hatufugi. Sisi tunategemea biashara na viwanda. Sisi tunasema hivi, tunataka gavana wa kulinda biashara zetu kwenda mbele. Tuko pamoja hiyo barabara. Tunataka gavana wa kuvuvua viwanda. Tuko pamoja. Tunahitaji gavana wa kupanga Nairobi ipangike na wafanyikazi wote wawe sawa. Hii nchi ilipiganiwa na mababu zetu, si ndio? Na walipigania na damu na kazi yao, si ndio? Hatutakubali Kasongo aturudishe nyuma. Hatutakubali Kasongo haribu uchumi wa hii nchi. Hatutakubali Kasongo aibe kesho yetu, si ndio? Asense muyendo mwancho murigeria oyo kabero murendi onyagusia Raila Odinga Maurice Ogeto ninganyorire mirimo magigayo mugavana we county ya Mombasa Abdul Samad Nasser komochora guchikobo mosemia asamangana yo borendi ime county eyo korengana no mugavana Nasir nigo airire buna obisi eyo nigere korengana neri chiko ribaga lyarosigwa linya ase county ya Mombasa. Mambo. Asante sana. Karibu. Asante. How are things? Not bad. Kitia mzee. Karibu. Haya katu. How are you? Niko sawa. So, it got to a point, but believe it or not, I did not expect like any other person, but also I didn't think it would be this soon. na gwikira bo mwancho murigereria no tukwikira mwerio asama ya yenseyemo ya bono botukumbia mora asuku bwati gucha kurumu chakana gwikira boni igana indi twikire omwerio endera kubwatia merubire ndi atigera sobotukubwa bono na ine ntomerane chinsa isato chia bono botuko ekerokeria ndachikurana na majana boy gonto chikoba no mugeni mi studio sobotukubwa bono oyo manyekere buna atat kengere kurwase kiama gia Kenya Social Congress boygo okorigie kerwo kyo bunge kurwase ensemo ye bunge ya Kitutu Masaba endera kubwati wikachinga kecho na litoro mirane ritariane Ishmael Mogere.